Nyob zoo na, hmo no ces kuv tab tom tuaj mus tas laj no ces kuv kuj tuaj txog ntawm lawv cov hav pob kws no ces pom ob tug me nyuam ntxhais hluas nkauj tseem thaij duab puag nrad, ces kuv coj peb mus nrog nkawd tham ua ke seb. Kuv nyob pem no saib mas zoo nkaus nkawd ntxim hlub kawg li na, peb mus nrog nkawd tham ua ke seb nkawd puas muaj hluas nraug na yom. Ces peb ua ke mus na. Nyob zoo. Cas twb yuav tsaus ntuj nej tseem tuaj thaij duab na? Los, es koj lub npe hu cas tus sab tom no na? Paj Ntshiab no los? Koj xeem Hmoob tsi? Koj xeem Hmoob Xyooj puas yog? Koj puas tseem kawm ntawv lawm? Kawm tag los yog ua cas ho tsis kawm? Kawm tas xwb puas yog? Os, tsis tau muaj tus hlub los? Tsis tau muaj tiag li ntag. Yog li ntawd thov Facebook puas laib na? Koj tus fev sau cas no? Paj Ntshiab Xyooj no puas yog? Nyaj tsis tau npaj siab mus ua nyab os? Puas yog? Yog li ntawd mas kuv yuav muab coj mus nrhiav tus hlub tso. Yog tias nej leej twg nyiam thiab txaus siab no ces hu los tau na yom. Tseem tsis tau muaj tus hlub li no na, nrhiav xav xav mus ua nyab tiam sis mas tseem tsis tau muaj tus hlub ces nrhiav tsis tau laib tus hlub mus coj mus ua nyab thiab no na yom. Ces yog tias nej twg nyiam thiab txaus siab no los kav tsij hu los rau thiab es qhia koj tus npawb xov tooj thiab soj yom, tsam pliag tej thaum lawv hu tsis tau koj rau hauv fev ces lawv thiaj tau hu koj tus npawb no na. 288870160. Yog li ntawd ces nej twb hnov nws hais lawm ces yog tias nej hu tsis tau nws rau hauv fev los nej ho hu rau tus xov tooj los yeej tau ib yam na. Ces yog li ntawd ces ua tsaug tau ntsib koj na. Nyob zoo tus nyuam hluas nkauj sab pem no. Koj lub npe hu cas no? Ntshiab Xyooj. Os, neb hu ib yam nkaus yom. Neb puas yog viv ncaus na? Neb yog viv ncaus los? Koj yog niam laus los? Puas yog? Zoo nkauj ib yam nkaus li na. Ces koj tus sab pem no hu Ntshiab Xyooj no yog? Yog li ntawd koj tau muaj hluas nraug mas? Tsis tau muaj thiab. Ob, zoo zoo nkauj li ne, puas yog tiag no? Yog li ntawd ces qhia koj tus Facebook rau hauv no thiab soj. Nkauj Hmoob Xyooj no los? Qhia koj tus npawb xov tooj. Es ua li cas puas tseem kawm ntawv? Tsis kawm lawm, kawm tas los yog cas? Kawm tas mos xya los neb kawm ntawv tag ib yam nkaus thiab yom. Ces kuj npaj siab mus ua nyab thiab tab sis puas tau nrhiav laib tus hlub no? Tsis tau los? Yog tias, yog kawg, hais tau muaj siab kawg na, nej leej twg pom no ces yuav tsum pab los coj mus ua tus hlub thiab no na. Ntxim hlub tag zog na, ob viv ncaus no na. Ob viv ncaus no mas ntxim ntxim hlub zoo nkauj ib yam nkaus li. Yog tias nej twg nyiam thiab nej twg ho txaus siab no los yeej meem hu tau, tseem tsis tau muaj tus hlub, tseem yog es cov neeg es tsis tau muaj tswv no na. Ces nej nyob rau sab teb chaws twg yog nej nyiam thiab txaus siab los nej kav tsij hu los tau na. Nkawd neb yeej tseem txais tos txhua txhua lub sij hawm os na. Yog li ntawd ces zoo siab tau ntsib neb ob leeg tag nrho na. Ces peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.